Manipur Leingakki Commissioner-Cum-Secretary Home and Ashok Kumar Asigi Kunguhumdoida Press Thokpa CHEROL AMADA KUKI KHUTLAI PAIBA SINGNA MIHAT THINA HATOKPIKHRABA MAYANGLANGBAM RISHIKANTA SINGH ATOPPA MAMING GINMINTHANG HAINA HAPCHILLAKPA Democratic People's Front DPF AMADI EMUNG MANUNG MIOI SINGNA AKANBA MAWONGDA YANINGDBA FONGDORAKLI DPF Women Wing MIHUT Kangbu Amana Leingakki Mayanglambam RISHIKANTA SINGH Kakching Kuno Uchan Makong Lekai da Leiba Yumda Chatuna Awaba Fongdoki Awaba Fongdokpa Aduda Saru Yakibi DPF Women Wing General Secretary Premita Devi Wayan Bamna Hai Thasi Kungamathoida KUKI KHUTLAI PAIBA SINGNA MIHAT THINA HATOKPIKHRABA MAYANGLANGBAM RISHIKANTAGI MIHAT ASI AKANBA MAWONGDA condemn Towi Manipur Leingakki Mari Leinaba Singna Chanariba Sing Athubada Faduna Chapchaba Cherak Pigedabani Lamdam Asida Chatnadaba Mawongda Manipur Leingakki Commissioner-Cum-Secretary Home Thokpa CHEROL AMADA Leingakki Rishikantabu ATOPPA MAMING GINMINTHANG HAINA HAPCHILLAKPA ASI Taraini Loba Ngamloi Thawong asi Aranbani Haina Mari Leinaba Singna Sengdorakadabani Haiki Rishikantabu MIHAT THINA HATOKPIKHRABA Dagi EMUNG MANUNGNA THENGNARIBA AWABA adu DPF na saruk yajari haina Premita Devina Makhatana Fongdoki Rishikanta Leingakki Mari Lainana Rishikanta gi yumda aikoi awaba saruk yaba lengjarakli loinana imung manungi wakhalol lawjaraba matungda ipau tajaraba matungda Democratic People Thanna ngasi ujaruba khangjaruba kharadang miyamda paudamjage Rishikanta gi Koigi Mayangbam Rishikanta hairibasi Mayanglambam Rishikanta hairiba masagi adharda laijaraba maming asibu aikoigi kemithang haukip haina mintholap ama napsanbirakpase aikoi mari leinaba authority singna miyang changsinbiduna aikoigi hairiba chatnaba yadraba wafam asibu tawbidanabagidamata leibak miyamnasu kholau pibiu tasengna hairaga akoigi Manipur Maitai haiba kanosida chatnabida leitraba wafam asibu koigi adharda maming paksanduna koigi khabargi thongda haibirakpa haibase aikoi Democratic People Fund Women Phalamoina aikoi yaningba yaba pamjade koi yaba ngamjaroi haiba wafamse miyamda thamjare